Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Гасситы Суслан кусӕгон балцы уыдысты Цӕгат Ирыстоны. Уым фембӕлдысты ацы республикӕйы спорты министр Коцты Суслан ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдар Джусойты Русланимӕ. Дзырд цыд ӕмгуыстады фӕдыл. Хубежты Руслан ма йӕ балцы фӕлгӕтты бацыд Дзинагъамӕ. Уым цӕттӕгӕнӕн сбортӕ цӕуы уӕгъдибар хъӕбысӕйхӕцӕг спортсментӕн. Тренировкӕтӕ сын уадзынц тренертӕ Гӕджиты Артур, Бикойты Азӕмӕт ӕмӕ Гӕджиты Мурат. Уыдон радзырдтой сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Уыджы еще 500 метров над уровнем моря на Покров шахозан тренировкӕмӕ. Тынг хорз бакуыстой сывӕллӕттӕ нӕхӕдӕг дӕр уый Зарядка, Кроз, Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан спортсментӕн арфӕ кӕныны рӕстӕджы куыд банысан кодта, афтӕмӕй сын дарддӕр дӕр араздзысты ахӕм цӕттӕгӕнӕн сбортӕ. Нӕхи дӕр бузныгы ныхӕстӕ фӕнды Дзӕниды тренерский составӕн, ӕххӕджӕтхӕй бакуыста уый тыххӕй. Шоу зӕгъӕт ма шагӕдӕ традиционный шоу аз иу хатт, аз дыууӕ хатт. Ахӕм сбортӕ кӕнӕм ӕдджан июлимӕ ӕдджан. Кӕстӕртӕ дӕр тынг тыхджын кӕндзысты, уымӕн ноджы хуыздӕр результаттӕ не кӕндзысты. Цӕттӕгӕнӕн сборты ауагъдӕй райгондӕй баззадысты спортсментӕ дӕр. Зӕгъгӕ фӕхъаз уыдысты ног спортивон сезоны хуыздӕр сӕхи равдисыны тыххӕй. Сбортмӕ ссыдыстӕм 9 числойы 5 июлемӕ мӕнӕн уже фӕткӕнч. 15 июля фӕрдысты сбортӕ, тынг хорз сборт мын ис, тренертӕ тынг грамотный фӕстӕнч. Чах кусын чи лӕппутӕ ма зӕр алцӕмӕн дӕр сӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдис, йӕ зӕрдӕмӕ ма чах кусдур чи алцыдӕр. Дзинагъайы цӕттӕгӕнӕн сбортӕ рацыдысты 44 спортсмены. Уыдон уӕм уыдысты 10 боны дӕргъы. Фыццаджыдӕр хъусдард здӕхт ӕрцыд спортсменты физикон цӕттӕдзинадмӕ.